Ketemu lagi sobat, kita masuk servisan J2. J2 masalahnya ndak mengisi ya. Kita tes dulu, ini kebetulan servisan ditunggu, jadi harus saya kasih cepat ya karena orangnya menunggu. Ini handphonenya menyala kah? Coba tes dulu. Oke guys ya, saya tes dulu apakah mesinnya menyala, karena ini belum tes mesin. Oke, ini menyala atau enggak. Oke, menyala ya. Memang ya, jadi ini ponsel menyala. Kita cas dulu, kita tes dulu apakah strumnya keluar, tegangannya keluar atau tidak ya. Ini ada tegangannya keluar, ini di seleknya ada di 10 ya. Ini rendah sekali, kecil sekali ya. Oke, nilainya sama, dia rendah sekali ya. Pointer saya ada di setelan ininya, ada di 2,5, dan ini rendah sekali. Untuk ini tidak masuk ini guys ya. Kita coba bahas dulu ya. Kita coba kerja dulu ya. Oke, ini ditarik, langsung ditarik. Oke, begitulah untuk bongkarnya ya. J2 bongkar ininya. Terus untuk pengisiannya kita lihat dulu. Artinya ini berkarat guys ya. Jadi berkarat, coba kita bersihkan dulu, apa kita ini harus ganti atau cuman dicuci aja ya. Siapa tahu cuman dibersihkan, berarti ini rezeki guys. Kalau ganti konektor seperti begini biasanya di tempat saya ini harganya untuk J2 begini, ini harga sekitar 80 guys ya. Jadi di toko kami sekitar 80-an, tidak terlalu mahal ya. Teman-teman bisa bersihkan dulu sebelum ininya pakai jarum ya. Jangan terbiasa, paling sering itu kotoran menempel di dalam seperti debu, sudah menumpuk di dalam hingga mengganjal ya, menutupi titik-titik kuningan yang di dalam ya. Jadi kita bersihkan dulu. Terus ini kita ukur apakah keluarannya ada di 5 volt outputnya. Bukan mungkin ini kerusakannya, pasti ini konektor ya. Jadi kemungkinannya ini masalahnya cuma di konektor saja. Coba kita ganti ini ya. Oke, saya lupa guys ya, untuk mic-nya diamankan dulu. Saya takut mic-nya kepanasan ntar rusak, sering terjadi seperti begitu guys. Jadi ini bilang ke mic-nya ditutup dulu, menggunakan anti panas atau sejenisnya ya.
plat juga boleh. Jadi saya takut ini nanti saya kerja ini mic-nya juga bermasalah. Oke, langsung kita cari partnya yang baru. Ya, ini yang barunya guys ya. Ini yang baru. Ini yang lama. Jadi diganti dulu ya. Yang lamanya. Kalau bisa pasangnya jangan terlalu lama ya, pas saja, cepat. Tunggu dingin dulu ya. Oke, saya perhatikan ini dia belum rapat, coba kita solder dulu ya. Ukur kembali apakah sudah sesuai atau tidak. Oke guys ya, jadi ini sudah ada di 5 volt ya, 5 volt. Jadi bisa dilihat ya, jarum pointer saya menunjukkan 5 volt, berarti memang kendala ini ada di konektor. Jadi ini kita pasang dulu ya. Ini sudah bagus sepertinya, karena yang punya juga menunggu, jadi kita harus cepat. Oke, sudah aman, bersih semua. Ini kalau ini bisa dikasih timah guys ya. Nah, di sini ditambahkan timah sedikit di bagian sambungan cas agar dia punya ini plat pelindung ininya, casnya kuat ya. Satu lah, 0,8 068 lobet sekali ya. Ya 1%. Ini 10 70 ya, naik turun 70. Oke, sudah berhasil terpasang langsung. Sudah terpasang semuanya. Kita menunggu dia naik di 1% saja ya, karena tadi sudah 2%. Oke, ini sudah 2%. Kita tunggu sampai 3%. Apakah casnya bisa bertambah? Kadang banyak permasalahan ponsel itu bisa dicas tapi tidak nambah-nambah ya. Oke guys, ini sudah nambah 3% ya. Jadi ini sudah berhasil. Jadi kita kasih kembali ke orangnya dulu guys. Oh ya, lupa guys, kita lupa kasih segel guys ya. Jadi segel dulu, alangkah baiknya disegel dulu, memastikan bahwa kita memiliki garansi ya. Jadi kalau kita servis ini memiliki garansi hingga 1-2 minggu. Cas aja ya 3%.
ya di 065. Oke guys, jadi sudah kelar guys ya. Jadi begitulah vlog kita hari ini guys. Jadi buat teman-teman 80 aja 8. Apabila ada kata yang kurang atau tidak berkenan di teman-teman, mohon dimaafkan guys ya. Semoga teman-teman yang menonton ini sehat-sehat selalu. Oke, salam jumpa lagi. Bye bye.